Ag subsubli ti kang ron na anadamag may isang illegal small-scale mining operation ija itogon Benguet na ipayan iti stoppage order ken abra na ideklaran nga insurgency-free province. Dumapay adamag iti rehiyon Cordillera iti report ni Angel Kim Pengosro. Gapoy ti nagsasaro nung aksidente iti Suelio Village nang ipasdek ti Department of Public Works and Highways iti kanayunan a road signages iti nasao a lugar. Panggap deto'y aganwat a pasayaatan ti kinatalged iti kalsada ken mangipaay iti nalawag a panangiwanwan kadag iti motorista ken tattao nga gusosar iti daytoy a ruta. Nabalakadan met dagiti motorista nga obserbaran dagiti traffic rules ken regulations tapno malapdan dagiti road accidents ken maipanamnama ti kinatalged da. Iti Benguet, nang iserbi ti Mines and Geosciences Bureau Cordillera iti stoppage order kontra iti illegal small-scale mining activities iti barangay Ampukaw. Target dagiti masakna dagiti unauthorized processing sites iti ngato ti Itogon Suyok Resources Incorporated mill plant. Nakumpiskar dagiti alikamanda nga gatar iti 55,500 pesos ken 390 sacks ti gold ore. Daytoy aganwat ket mangipakpakita iti panagkomiti MGB CAR nga ikaten dagiti illegal mining practices amang dadael iti aglawlaw. Kabayatan na, iti panangrambak ti kaunaan a Carrot Festival iti Bugyas, na itampok ti giant carrot cake amang simsimbolo iti panagkaykaysa, ken panakiitanduro ti carrot kas maysa kadagiti kang runaan anateng amay papataod ijay Bugyas. Tinasao a cake ket libre anay paay kadagiti umili ken bisita. Ken iti abra, naideklaran ti probinsya kas insurgency-free babaen iti bilag ti Sangguniang Panlalawigan Resolution No. 215 Series of 2025. Daytoy a deklarasyon ket opisyal a sinuportaran ti maysa a pamatalged ti National Joint and Peace Security Coordinating Center at ikilusang larangang gerilya ti CPP-NPA-NDF nga gop-operate iti abra ket nawara babaen ti bilag ti NJPSCC Resolution No. 1 Series of 2025. Amin dagiti 27 a munisipyo ti abra ket adda itan iti state of stable internal peace and security. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.